диэппит, ону били түгэҕэ кэлэн кэлбэт. Ол иһин көтөҕөҥҥүт манны барытын ылан Бэйэ хайдах саппыт. Но главное маны вообще пустой даатаххытына биирдэ манны көһөҕ. Уонна маны барытын бастакы иһэн бүтэрбит киһи ол кыайар. Ото бу маны тугуй бу илиибинэн иһиэхпин саппыт баар. Хайдах баар? Маны нормально. Э, хуох тохтоо, маны палочканы эрийбитим. Ото баха-баха биикке курдук тутан бараҥҥын анньан биһим. Тэһэ тэһэ. Тэрэ третий раунд! Счет пока 2-0 в пользу Алексея. Анжелика кытаат. Три, два, один, старт! Бардыла! Старка хаалла. Чуть аттар түстүлэр дихистим. Када бу киевасыга кутаар Боба, о, када бу. Эгада тэнник буллагына Виталийга бой бераҕын. Щука не икки ровно тардар. А? Абыдьы-будьук тиҥнэй. Пут, пут, постоянно глаз бэриллэр. Эн тоҕо камераҕа бүттүн күндү оператор? Бэм. Оператор буолбатахпын эми. А то разнообразилыым ба. Блогербын ээйин диэри. А тут... Та давай дьоҥҥун харайдаарыгын. Түөрт күндэ буолла. О, они дибдеме. Тоҕума, тоҕума. Бо, они. Төрдөн секунда. Ок, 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 тоҕо ыста. Анжелика кыта кыра хаалла. Дайбамис. Дайбамис, дайбамис. Уна разыр Олга. О, бу олох. Тыыннаада исти курдук. Хамнаава эрэ болун диэбит. Көтөҕөн диэрим. Хэнньэн хэнньэн Анжелика. Минута 10. Ага, ага, ага. И себе. Ага, барда. Дара. Стой. Алексей бүтэрдэ, аны ролга киирдэ. Анжелика кытаат. Бириэмэни күндү доҕоттор көрүн. Иккис барда. Ити үрдэ барда васаби көрөргө курдук, ха? Васабини Этэһэрнээр Анжелика баттаххын мааттым ыһа түстэ түс буолааны тэҥҥэ хайаан биһэн. Тэҥҥэ сиэн биһэн. Этинне диэбэни эн эттим. Икки мүнүүтэ. Дара дьомму хадара кичи киэһэҥҥи ужиҥҥа наҕыл баай булаары гынна. Киэһэ оттоон баран. Ыаллар киэһэ дьиэлэригэр кэлэн кэсэппэккэ халыҥ чэйдии олорон. Зиналаа Леша курдук буолаары гынна. Зинаны алыаххына. Зина. Ээ, кичик даҕаны. Анжелика, кыта, бии хоруктаны гынма хаһаарыгын. Айыха ыадьа олоробун. Хана бу үһүр хаана бу бытты тиккэрде. А? Это битарам чага яма. Бар кини агыны разы будет. Щука килинен барар. А можно по два? Иккилине разы. Сардаҥ биша. Уже манна легенда туспа Үһү Оннук киһи баар үһү диэн. Бовын таннары. О, табанды. Бадды. Молодец. Хада уога би хаалла. Дьара финальный. Харен харен олар огине бала. Ай. Довольно хиренде. А так кытарбыттала. Оксе, дьара Анжелика бүтэтте. Аны ролга. Ролямбо. Аю, аю, чоппуо. Окко, түһэ алаахтаата биһиэнэ кэм онтон ордор эти болду. Ну, лага. Финальная я. Ну, да, спокойно. Скалака. Рестораҥҥа олоро курдук. Ханжелика. Тоҕо бутаҥҥыны? Дьиэ дьиэ хааттыа. Хаалла. Баран сыгыйым. Дьэ, дьиэтин уонна? Матч реваншта. Финальный раунд. Ну да. Он хит байды, кого? Төрт минута. О, нежно дьиэ. Аннам. Сен хаги иргил ама киһи бутаа. Ок, хали бар. Я хотел реально. Просто там Хамнаан ылла. Эмискэ тыалыра хатта диэбит иһэ. Да. Дьэ, Алексей тыкайда баһала көрөгү курдук. Давай, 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 стань, стань, стань. Хоп. Төтүнтэй балта. Адра меке. Нол ахсаанынан кыайынны ситистэ Өттүк лөҕө. Иккиэн общаларын бүтэрдилэр, молодецтар. Бу онно тобой хаббетах алта хаалла. Так, Тете тобоҕу туора тардан иһин манна аяқтаах элбэх.